Yabantase ayihlalani phansi kaloku sanhlala phansi. Yewethu niyayazi into nokubana apha kule yami class we don't follow events mos. Thina we follow people and ke ngoku kule video we're gonna follow uMusa Khawula. So makudanyaze kula classini bantase. Makudanyaze classini kwicatwani khona and ke ngoku ndizawuzama ukhawulezisa because side esi story. Mamelani bantase into eyenzekayo. Ngenye imini uMusa uziselele iHunters Dry yakhe uzirelaxele phaa ku-backroom yakowabo KZN. Xa esithi tyurukudu i-WhatsApp message. Phofu ke bantase before kuthi tyurukudu i-WhatsApp message kukho into engadibaniyo apha. You understand? So umuntu esizam-introducer ngoku nguGeneral Shibiri. You understand? So uMusa noGeneral Shibiri into kuthi ivela sebezibeste bombas. Sebezipeto eziyazishwa ngumgqomo. Asiyazi ke ngoba bazi-exchange nini numbers kwenzeka ntoni kwathini. uGeneral Shibiri ke bantase nikhumbule into nokubana uGeneral Shibiri is the same general wayeye kwi-event apha yakwaSEPS caba kwi-event ye-awards kwathini yabo wava into nokubana i-PKTT yenza ile nto i-take down meaning that bayobamba uKatiso Molefe. Hayi ke uGeneral Shibiri nguye ke wayesenza i-calls kuzo zonke iibrigadier zaseGauteng esenza i-calls esithi mayingenzeki lo take down enzani sure kuthiwa zonke ii-hawks zazipha. Niyayikhumbula mos siyithetha loo nto? Niyakhumbula siyithetha loo nto? It's the same General Shibiri ke ngoku uzipeto beste bombas noMusa. You understand? So i-conversation ke ngoku iqala kanje. uMusa uzirelaxele vula iHunters Dry yakhe uzirelaxele unabile phaa kokwabo tyurukudu imessage. Yabo hayi xa esithi hayi nguGeneral Shibiri yabo bayancokola mos bayancokola kube khona ii-phone calls. After ezo phone calls ke ngoku athi uMusa into nokubana uVusi yava Vusi Cat Matlalo nomkids yava athi uVusi ndivile into nokubana udata uAmahle and ke ngoku uVusi njengoba edata uAmahle caba unayo nomntana noLebo. Yava kutsho uMusa ke ngoku utsho apha kuGeneral Shibiri caba unayo nomntana noLebo kwathini. Yabo abesithi into nobana nguye ofanda i-lifestyle kaAmahle. Yabo wabe esithi enye information iyeza. Akutsho mna ke bantase kutsho uMusa utsho kuShibiri. Yabo athi besithi enye information iyeza kwathini. So uShibiri ke ngoxa egqiba ufumana le message kuMusa athi screenshot tyurukudu asendele uNomkhize ba hey uMusa was writing about you and ke ngoku kukho umuntu omnika i-information. Yabo albethe libeni linye uNomkhize athi uzowenza sure balonto le yayenzeki. Yava zowenza sure balonto le yayenzeki. Hey wajika uGeneral Shibiri wafana nezinwele zam wamnyama thu. Nyamazi mos umnyama kakade phofu yena bukakade bakhe bumnyama but ke ngoku wanendawo ezipurple bantase after efumene lo message. Yabo wasendela uMusa ke ngoku another WhatsApp tyurukudu baye Musa uzowenza sure ke ntasekhaya into nobana awubhali ngaye, he's a good guy. Ungabhali ngaye chomi, he's a good guy. Yabo kutsho uGeneral Shibiri bantase utsho kuMusa. Yabo wabesithi uMusa hayi sure chomi. Yabo uMusa xa eseyicinga esithi ngqondo fika wathi no uMenda akakwazi ungayazi le. uMenda akakwazi ungayazi le ndiya kuTwitter effective immediately. Ngoku njengam wafika uMusa kuTwitter. Yabo wafika uMusa kuTwitter wasixelela ngento yaseThembisa. Wafika uMusa kuTwitter wasixelela into nobana i-ex kaTebogo Thobijani wabesixelela into yoba utshate noCordelia. uMusa wabesixelela lento ye-blue lights yenenane wasixelela yonke uMusa sadanyaza phaa kulaa Twitter page kaMusa. Sadanyaza kanti izawufika kuNomkhize. uNomkhize wayengcancazela ke bantase ngumsindo wabe sitsha yibona ngoku le nto ifike nakomenti utsho ke ngoku kuShibiri bantase uNomkhize ngcancazelela kuShibiri into yobana le nto le ifike nakomenti it's all over the internet kwathini please enza sure uba you sort this thing out. Hey Shibiri aphinde abe-purple bantase into nobana yeyi aphinde Shibiri ke ngoku ahambe ke ngosi-introducer uWitness F lo ebetestify izolo. Ava uShibiri ke ngoku afowade laa nto ibhalwe nguMusa ayifowardele uWitness F into nokubana yeyi kukho le nto and ke ngoku uNomkhize uthi funeka ndenze sure uba ndiyayisota out le nto kwathini. Isidenge esinguWitness F nako sireplya ngokuhleka. Yabo athi kuShibiri nale nto loba ehleka lo. You understand? Wathi uShibiri esahleli bantase esahleli kwafona deputy minister
naqonda mos la deputy minister not leyo mfazi deputy police minister not leyo mfazi lo wendoda yabo wabe esithi hey niyibonile lento ibhalwe nguNomkhithi utsho kuShibhiri uyibonile lento ibhalwe nguNomkhithi ibhalwe nguMusa nguNomkhithi ufuneka nisote out lanto kwathi and ngoku uNomkhithi ingathi ufuna simcharge uMusa for ranto uMusa makacharge for ranto kuthi ke ngoku deputy minister yava hayi kuthiwa yasuka ku-deputy minister uShibhiri uthe esahleli apho nobumnyama kwaphinda tyulu kudu another call ke ngoku isuka kubani deputy national commissioner enhle ke into ne-deputy wrong turn deputy national commissioner niyamazi mos u-deputy national commissioner ubala kuSigwapa ke usibiya kuthi uSigwapa abesithi uSigwapa niyayiqonda lento yobana kutsho kuShibhiri wonke lo muntu ubona uShibhiri niyayiqonda lento yobana ke ngokuShibhiri kuzawuneka uMusa ke ngoku acharge because ubhale ngenqokonqoko uMusa and ke ngoku loo nto leyo ayikwazi nje basiyeke ihlale understand kwabe kusithiwa singambamba njani nguShibhiri ke ngoku uthi ngqondo ifika ndingambamba njani uMusa ngambamba njani uMusa ikhona into ebeyithethile ngoFikile Mbalula masimbambe apho khona into ethethile ngoFikile Mbalula masimbambe apho bamcharge for cyber what ne-criminal injury bambamba apho bathi hayi nazi charges nansi warrant of arrest yasuka ke ngoku kuShibhiri warrant of arrest yaya ku-witness F kwathiwa into nokubana hamba ubamba lo muntu ayifika ku-witness F athi witness F ndizamfumana naphi lo muntu because hleli nje usetywaleni hleli nje uyagrova kwathini but ndiyayazi into nokubana uNomkhithi zii-circles zakhe ngumntu nomgruvo so mandiyisendele uNomkhithi le warrant of arrest so that uNomkhithi ibe nguye obamba lo muntu. At this point bantasi we are talking about i-deputy minister of police, deputy national commissioner, i-general nalo ngubrigadier lo kanye ngu-general naye witness F andisakhumbuli ke noma ngubrigadier okanye ngu-general but boyi-4 bandase baphinda bayithatha i-warrant of arrest bayoyinika uNomkhithi bathi mbambe ngokwakho uNomkhithi. Nasi akutsho mna kutshiwo kuMadlanga commission bathi mbambe ngokwakho uNomkhithi. uNomkhithi wayifumana i-warrant of arrest wayi-acknowledge wathi asibonge uNomkhithi wathi asibonge uMusa Khawula bandase kanti uzawudanjwa nyani ayothathwa wafaka lamakhwenkwe wabanjwa uMusa Khawula inyanga zanje eKZN. After ebanjwe eKZN kwathiwa hayi andithandi lento ba uMusa abese KZN because kaloku nikhumbule kaloku uNomkhithi akanayo la control eKZN. Akanayo la control eKZN wathi uNomkhithi andithandi lento ba uMusa abese KZN kwafuneka uMusa wazisuka ecala because angakhutshana nini napha because ngoku kuba ne-bail hearing kuthini so angakhutshana nini na funeke nenze iplan. Kuthi uNomkhithi utsho kumapolisa lamakhulu alapha eSouth Africa funeka nenze iplan bana uMusa aze ngapha which is ngapha ke ngoku is Gauteng. Nyani uMusa wathathwa from KZN waza eGauteng. uMusa yebandase umntana wabantu waphela wangaka ngenxa yepost ayenze ngoKate Madlala. Amapolisa aseSouth Africa ambamba athi ambambela into azithethileyo ngoFikile Mbalula uzinxumalo asampenge ke nozi ndinixelele mna kanti ke wayebanjelwa into kaNomkhithi. Akutsho mna kutsho pha kuMadlanga commission ihambe njalo kwinto kaMusa ezibe kanti usekula makhwenkwe usekula makhwenkwe uMusa bandasi kanitsho usabanjiwe hayi bamkhuphe ba usabanjiwe nyani okanye akabanjwanga. It's just that he's recovering because your guys like he trauma leya he needs time ba recoverishe ba akabanjwanga. There may be more to the January 2025 arrest of controversial social media personality Musa Khawula than initially revealed. This is according to Witness F, a member of the Gauteng Organized Crime Unit who continued his testimony before the Madlanga inquiry on Wednesday. Painting a picture of what led to Khawula's arrest, evidence leader Matthew Chaskalson
detailed how witness F had in September 2024 received a message from the head of organized crime, Richard Shibiri. Shibiri's message communicated alleged cartel boss Vusumuzi Cat Matlala's unhappiness with a post by Khawula making numerous allegations against him and his wife. A few months later after this, the commission heard suspended Deputy National Police Commissioner Shadrack Sibiya, who is alleged to have been a close associate of Matlala, instructed witness F to arrest Khawula. But he mentioned me that he's getting a pressure from the high office. High office, the office of the deputy minister, is getting a pressure from there. I then asked the deputy national commissioner, what is so important about this charge? Because according to me, there is no sense of agency. He said this guy insulted a member of parliament. He told me now, the member that he created crime against is Mr. Fikile Mbalula, the secretary of the ANC. The other one is Mr. Z. When pressed on which deputy minister it was who was influencing police work, witness F said it was Castle Matali. Khawula was arrested in his hometown of Dundee in KZN, spent over 3 months behind bars. Beyond the suggestions that Khawula's arrest may have been because of his social media posts about Matlala, the commission also heard how the alleged cartel boss also had influence among senior SAPS officials. Mr. Matlala will tell me that I'm coming to head office, but I'm not coming to Stogo. Stogo, referring to General Sibiya, I'm coming to the National Commissioner, that is now General Fandima Semula, or I'm coming to General Shibiri, or I'm coming to General Fani. Witness F also claimed that Sibiya and Matlala's relationship blossomed from an initial meeting that happened in December 2023. He claimed that at this initial meeting, Matlala visited the police head office to complain about challenges with his 360 million rand SAPS Health Services contract. Commissioner Sandile Khumalo pointed out the discrepancies in witness F's testimony, reminding him that it wasn't until 2024 that Matlala was awarded this now cancelled tender. Witness F's testimony was cut short after he informed the commission that he was unwell and he was granted time to consult a medical practitioner. The commission is expected to hear from a different witness on Thursday. For Newsroom Africa on Channel 405, I'm Junior Khumalo in Pretoria.